porque tengo miedo. Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Bonsoir à tous mes amis de Facebook, je tenterai d'expliquer l'étude de 10e semaine d'état ordinaire. Alors, je suis rendu à Jérusalem, Jésus pensa à Samarie, à la Galilée. Quand ils ont entré dans une ville, ils sont venus rencontrer des lépreux qui se sont arrêtés à distance. Ils ont commencé à crier, Jésus, professeur, a compassion de nous. Les lépreux ont été expulsés les villes parce que c'était une maladie contagieuse. Quand ils les ont vus, Jésus les a dit, allez vers les sacrificateurs. Et sur leur chemin, ils ont purifié les avoir guéri une personne. Il a dit, allez avec les sacrificateurs, ils se sont été vraiment guéris. Merci d'avoir été écouté. Et ensuite, cette lecture, c'est pour dimanche, je crois, le 32e temps ordinaire. Et ensuite, je te félicite à tous mes amis de Facebook et de YouTube et qui m'ont été écoutés pendant cette semaine. Et ensuite, je suis Frère Mickelson Parison et je suis camélien. Je venais d'ici et pour étudier à Équateur, je vis à Équateur et j'ai étudié la philosophie et ensuite j'étais en train de étudier la théologie. Je suis un étudiant. Je termine mon étude de philosophie. Maintenant, je suis en train. Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti. Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo tristeza? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo tristeza? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo tristeza? Si nada es imposible para ti, nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti. Enséñame a amar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a amar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a perdonar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a perdonar, porque nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti, tú te hiciste hombre. Porque nada es imposible para ti, tú te hiciste hombre. Porque
porque nada es imposible para ti, tú te hiciste hombre, porque nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti, tú venciste a la muerte, porque nada es imposible para ti, tú estás entre nosotros, porque nada es imposible para ti, tú estás entre nosotros, porque nada es imposible para ti, nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti, porque tengo miedo. Si nada es imposible para ti, porque tengo miedo. Si nada es imposible para ti, nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Porque tengo miedo. Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti, ¿por qué tengo miedo? Si nada es imposible para ti. Si nada es imposible para ti, porque tengo tristeza. Si nada es imposible para ti, porque tengo tristeza. Si nada es imposible para ti, porque tengo tristeza. Si nada es imposible para ti, nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti, porque tengo dudas. Si nada es imposible para ti. Enséñame a amar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a amar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a perdonar, porque nada es imposible para ti. Enséñame a perdonar, porque nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti. Para ti tú te hiciste hombre, porque nada es imposible para ti, tú te hiciste hombre, porque nada es imposible para ti, tú te hiciste hombre, porque nada es imposible para ti. Nada es imposible para ti, tú venciste a la muerte, porque nada es imposible para ti, tú estás entre nosotros, porque nada es imposible para ti, tú estás entre nosotros,
es imposible para ti. Nada es imposible.